Than wĭt lŏn lĕ. Anai plei anai, plei Lung anai, plei Lung arăng jah pơk sang yơh hrơi anai anai, plei Lung ah. Plei Lung plei, plei Dlung. Plei Dlung hă? Plei Dlung. Plei Dlung, huyện Phú Thiện kơ anai. Arăng jah pơk sang mĭ hlơi anai anai. Plei Dlung gah Čreo, plei Dlung plei Thai anai kơ anai, Phú Thiện anai. Arăng lu, arăng čŏk sang yơh, tah sang yơh. Arăng čŏk, ƀiădah ñu dŏ, arăng, ƀiădah ñu dŏ mă. Lĕ, yua dah lŏn pơ plei plei hmâo ta anai lŏn ñu sĭ abih, arăng mă abih lŏn ñu, lŏn sang ñu sĭ đom nơh kơ arăng ñu dŏ pơ hmua yơh. Dŏ pơ hmua kơ kơna anai, nao tah abih sang ƀu brơi dŏ pơ hmua. Hmua kơ anai dŏ hmua kơ. Kơ anai nao tah mơ̆n nao pơdjai mă. Tơlơi anai ƀu djơ̆ ôh. Yơh, ta dŏ ƀơi kơ kiăng, dŏ hơr ñu ngă. Alah. Tơm hrơi ƀing gih nao anai? Hă? Tơm hrơi ƀing gih nao ur rơ̆? Tơm? Tơm hrơi anai ƀing gih nao anŭn? Nao, mă anai ča, tlam kơ gih. Tlam kơ gih, kơ gih pơmơi. Nao, nao, nao ur mă pơtih nao ai pa, mă mơ̆ng gai. Tlam kơ gai, nao guah tlam gai. Ur tlâo hrơi mlam hă? Jing nao mă đih, jing nao glĕ đôč jing. Mă đih wai. Pơ đĭ dêh mơ̆ ih anŭn đĭ, prăk sang, prăk rơdêh anŭn dŭm một chuyến ñu tĭng, dŭm abih, prăk sang anŭn. Dêh wơh či ih anŭn. Ơ, ta rin, prăk sang, prăk anŭn. Tô hơbô dêh anŭn, dŭm ƀô. Biă dŭm ƀô. Ƀuh, biă mơ̆n. Rơma ƀô dêh lah. Rơma ƀô dêh. Sơlot dua ƀô dêh. Kurin brô dua ƀô dêh. 50 dêh, ƀô dêh dŭm pluh čô. Klâo ƀô ñu. 50 čô dêh. 50 čô, 50 čô, 50 dêh. Lah 250 čô. 600 kăp jŏng đôč. Pô nao ơi. Đa lu kiăng đa kơ Yuan, kơ Yuan anŭn kơ. Anai đa ta kơ kiăng đa Yuan, kơ. Hiư̆m pă ƀing anŭn, Việt Nam nao mơ̆ hă? Kơt anŭn. Kơ tơkhŏng kơ mơ̆ng dih, anai dih anai. Kơ biă 20 čô dih, dih anai 50 čô dih. Hông Tung Grê dih. Prŏng biă dih anai. 50 kơ ih. Prŏng, prŏng yơh dih anai. Dih ƀing pơkŏn thâo lu kơ ñu, dih ƀing găp ta pơkŏn thâo lu kơ ñu. Dih Charlotte Greensboro lu anai. Phung bang dih. 3 mông. Dih anai pơ Việt Nam anai, dŭm tỉ ta. 4 tỉ, Việt Nam, Việt Nam. 4 tỉ bĕ. 4 tỉ. Anai 4 tỉ anai dih. Anai dih nhà nước, dih tư nhân arăng. Hă? Dih nhà nước, dih cá nhân arăng, dih ih anŭn. Tư nhân. Dih anai, dih nhà nước hă, dih tư nhân. Cá nhân anai lah. Anŭn hă? Cá nhân anŭn, ƀu plei dih anŭn, tlông tơ kơt tơ čar, čar hyu kơt anŭn. Khách. Ƀing čơ, ƀing yua tham quan pơ anai pơ dih. Pơ anai kơ nao sang ia, pơ anai kơ sang. Anai, anai hmâo ƀăng rôn mơ̆ yơh? Ƀăng rôn ƀing rup kơ ta mơ̆ hă? Rup anai tơm ĕt tơm dih anai hmâo rup mơ̆ yơh? Hă? Rup anai nao pơdah anai wai sơnă ôr kơ pơdah rup mơ̆ kơ lĕ? Ƀăng rôn mơ̆. Ƀăng rôn ta djă anai tơlơi ƀing Yuan čih ƀing Yuan ngă sat anai dih anai. Ƀôn sang ta ƀing rup anai. Hmâo kơ lĕ? Hmâo kơ. Hmâo mơ̆n. Ƀing rup tơm, anăm ĕt mơ̆ng anai anai. Đây hiăp kì. Ih tham. Anai, anai sang, sang anai. Anai tuh sang. Sang, tih ƀơ̆ng sang, ta ƀơ̆ng sang. Tơm mông pơ anai. Tơm yơ pơ anai. 7 mông lah. Msĕ mông ta. 7 mông hrơi anai ta, Msĕ. Msĕ, msĕ anŭn, mơi, 7 giờ 18 mơ̆n. 7 giờ 18 phút mơ̆n pơ anai lah. Nah, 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 đung đung đa đa. Ƀing mơ̆ng Thái anŭn hmâo truh pơ ih, dŏ tơ ƀang pơ ih anŭn. Hă? Ƀing mơ̆ng Thái brơi truh mơ̆ng, truh pơ ih anŭn, ñu hmâo mơ̆ dŏ khul ih anŭn. Hmâo. Hmâo? Kơ Green hmâo? Kơ Green Bro ñu dŏ anŭn. Rai kơ bơnă. Rai kơ. Plih kơ ñu dŏ. Anai, pô mai anai anai. Ñu đuaĭ pô mai. Djă ih hlâo wĕ, pai ñu nao. Pơdơi ñu lĕ. Pơdơi hă? Jrai ta mă gĕt tih. Jrai gĕt tih. Jrai ƀañ. Tha lĕ lah, djă tih lah. Nă, banyak mai tŏ mai mă kơ nă. Tŏ tan mai. Nă, nă, gini. Mơi ñu klâo čô, mơi ñu. Anăm kiăng mơ̆n. Čô hĕ anai thai. Tơ ƀang ih dŏ anŭn ƀiă dŏ lu kăp ta dŏ anŭn lu mơ̆n đĭ tih anai. Pô găp ñu anai neo. Anŭn. Rŏ đon dơ̆ hŏ mơ̆. Yua ƀu kă tih tơpar. Ơi, mơ̆ kiăng mơ̆ pran tih, mơ̆ thai. Jrai ta Mi hă, Jrai pơ tih. Hă? Jrai ta Mi pơ tih. Mi ju. Ju lah kơ tih. Tha lĕ. Yă tih mơ̆ đĭ. Trŭn ngui pơngao. Đĭ tih mơ̆ng ih anŭn tơm mông, tơm yơ trŭn mơ̆ng sang ih đĭ tih anŭn, đĭ tih anŭn. Truh 3 yơ anŭn. Hă? Mơ̆ng 6 yơ, mơ̆ng 6 yơ, ih đĭ tih mơ̆ng sang ih truh pơ ih anŭn. Mơ̆ng 6 yơ rưỡi. 6 yơ rưỡi? 6 yơ rưỡi, truh anai 3 yơ, 6. 2 mông, 2 mông hĭ. 2 mông yơh? 2 mông. Dua 3 mông dŏ. Anai ñu mơ̆ng ta, anai mơ̆ng Čreo, anai ñu truh pơ Kon Tum. Mơ̆ng anŭn yơh. Tơmông đĭ tih ñu đeh. Mơ̆ng 5 mông. Truh 5 mông. Anai 7 mông găp tơ anai đôč đeh. Dua 3 mông truh taih lah. Đĭ tih ta pô, tañ truh hĭ lah, đĭ tih Mi, đĭ tih công ty Việt Nam anai. Đĭ tih ta pô, črăm, črăm mă gai, tañ hĭ lah. Črăm, črăm gai. Tih công ty, đuaĭ, yơh nô. Yơh, yơh, ñu mơ̆n. Nô pơkă, ñu mơ̆n. Ta biă, ta tơblŏr biă, hĭ črăm mă gai, ta tơblŏr ta pô. Ƀôdah ta đĭ tih ta pô ƀu dưi yơh hă? Adih kơ lĕ anai. Yua ta hơr kăt gleh, taih. Hơr lah. Hrăp lah. Taih hĕ. Krô, krô rai, mơ̆ pran biă kăt tih. Ơi, anai čơmư. Ƀen, ƀen, ƀơ sal jam. Sam. Čơmư yơh. Tăm mŏ anai ñu mơ̆n nao hă? Hă? Mă ƀen, sa tăm mŏ anai ñu mơ̆n nao hă? Lĕ, mă lĕ. Mă sa, mă sa sam či ih tăm mŏ anai ñu mơ̆n nao anŭn. Lĕ. Sa sam mă ih anŭn, pô ñu čơmư hă anai. Em. Hă, čô ih ta. Anŭn hă. Pô ană biă mă jek, ană biă, jek ană biă ñu lu pô. Nao sang hră lah, čơđai anai lah. Anŭn. Mơi hĕ mă bruă mơ̆n tơi lah, tơi tơi lah. Hrơi anai prăk lu. Khŏm tơi yơh, ană bruă ană ƀôn sang. Anŭn kâo. Hrơi anai, thâo mơ̆n hrơi anai. Klâo tŭ, hrơi anai. Hrơi lah. Hrơi. Yua kơ ngày mùng 1 ñu pơmă anai. Mơ̆, wơ̆t hrup lĕ mùng 3 anai, mă bruă mùng 3. Anŭn hă? Mơi, bruă mơi. Anai pă tŭ, anai hrơi anŭn. Ñu nơ̆ng bơtĕk ñu dơ̆ng. Kiăng kơ prăk anŭn, bơrbit anŭn. Djai. 8 triệu hrơi Việt Nam anai. Bruă anai rơ̆, nanao, bruă ñu mơ̆n anai. Bruă arăng hmâo lĕ. Bruă ñu thợ điện kơ đĭ. Bruă arăng kơ kă. Mi hmâo mơ̆n hă čô Mi. Ñu kiăng tơ ta mơ̆n anai. Tui hăm mơi mơ̆n. Mi ngă than anai. Mi ngă than. Mi king gơ̆ pơtơi. Mi đu. Đah kơi đah pơ anai, Mi anŭn. Ơi, pơklot. Anŭn hă. Kâo kiăng ñu đĭ pơ anăp anai lah. Kâo đĭ, kâo čut đĭ pơklot anai. Anai ră ruai ñu yơh, mơi mơ̆ đa yơh. Yơh, mă čăn Mi kâo. Mă tơkăp anai. Anai ră ruai yơh, ƀơi Mi anai, ƀơi mơi mơ̆ ah. Ƀuh, pơdăm. Pơdăm. Čut adreh anai, ƀuh, čut adreh anai, ƀuh, pơdăm, ƀuh, yang pơdăm, ƀuh. Ƀơi anai čut ao, ao jơ̆ anai, ao anai. Pơdih lu biă, nao hlâo dih, nao anai, lu biă ƀơi anai. Đa lu kun kơ bruă anai ñu. Pă čô djai pơ anai. Anai djai, djai kơ ñu. Anai amôn nuih. Nao djai, thâo anai, thâo răng. Jrai, Jrai, Jrai đa djai hă? Jrai đa djai pơ ih hă? Ñu, ñu anai, pơ anai anai, hmâo pơ anai. Yơh, pơ anai kâo. Ñu mă bruă hrăm. Yơh. Čơngă, čơngă. Čơngă ayŏng adơi anai, ƀu biă. Ơ, mă ĕ, mă ĕ, mă ĕ. Mă ĕ, mă ĕ, mă ĕ. Pơ mă, anŭn, mă Grač, ta mă Grač nao mơ̆, ƀing mă Grač nao mơ̆. Mă Grač nao mơ̆ hă? Mă Grač nao mơ̆n. Bro ñu hă? Mă Grač, mă Grač. Bro ñu. Mă Grač yơh Ken Siu anai, mă Đuên nao mơ̆ yơh? Ta mă Đuên nao mơ̆ anai yơh? Tâo. Tâo mă hrăm ƀing ñu mă Grač anai. Năng ai ñu nao mơ̆ ta krăn anai. Plơi Phara ta krăn. Khu ih dŏ anai hmâo mă Jrai. Khu ih dŏ anai hmâo mă Čreo dŏ. Khu ih dŏ anai hmâo mă Čreo. Ƀing Čreo. Čreo lu lah Čreo. Samơ̆ nao pơ ih anai, nao hrăm ih anai hmâo mơ̆? Čreo. Nao Čreo lu đăp mơyă lah, mă Čreo lu đăp mơyă. Anŭn hă. Tơlơi mă hmư̆ hing Čreo anŭn. Kông yă, ta kơ Yuan čoh, jŏk kơ Yuan. Anŭn hă. Đa, đa, tin lăt wa Čreo ta, jă, jă kơ. Tui Čreo, tui anŭn. Kông yă, tui, tui Yuan anŭn jing. Brơi kơ Yuan anai, mă prăk lah brơi kơ Yuan anai, tui mơ̆n, tui lăng kơ kon. Hmâo, hmâo mơ̆n, hmâo blŏk, tai hmâo yap pơčut pơčao, lu, lu, kông yă. Yua ñu ƀu thâo hluh tơ, ñu ƀu hmâo hmư̆ arăng lĕ tơ, ñu ƀu hmâo lăng pơhing, tơlơi ta pơhing ñu. Anai anŭn phỏng vấn pơ UN đưm đĭ anŭn lĕ đaŏ tơlăt yơh, rai anŭn kông yă mơ̆n. Ta rai pơkôr đưm đĭ phỏng vấn anŭn arăng hmâo tơjuă lah gah kông yă. Hmâo. Tơlơi đôč rai tơjuă. Rŏh pơ anai anŭn lui, hmâo kông yă, lui tơlăt. Kông yă đơ̆ng, hmâo mơ̆n lui, lui. Nipol. Djai biă. Lai tha lĕ hĕt hĕt, jĕ dŏ hĕt plŏng jĕ pô hĕt lŏm mă đĭ gleh. Hĕt anŭn anai, hĕt. Hĕt mă đưm biă. Pă lĕ? Xin chào. Ñu đĭ. Ñu ƀu rup, rup ñu kơ mă lĕ hŏ. Video ñu kơ mă lĕ. Mi lĕ pơgŭ đĭ. Ñu hiăp tơ Mi, ơi Mi yơh. Kơ pĕt lagi, hă? Ka ôh mơ̆n 7 mông lah. Ka ôh mơi kơ 8 đa 10 mông đĭ kơ pĕt lah. 10 mông đĭ pĕt. Ĕp lĕ pơhing, ƀă ĕp lĕ pơhing ka. Kah lah. Kah pĕt lah. Anai gih nao kơ mơi dŏ krong nao lah. Krong lăng ai gih yơh. Tơ hơ̆n lĕ, hrơi 65 hrơi. Teh anai ñu hmâo sang ia, teh anai. Anŭn lah. Ơi, hai ñă tơ, hai ih tơ, pơklon dih. Ƀu đam ƀĕ teh anai. Ñŭp pơpă ñŭp, kơ yua ñŭp ƀu mă mă pă ñu anŭn. Tăm ñŭp, ñŭp ƀlăk teh anŭn. Khŏt ơi anai hmâo mơ̆n. Khŏt pơklon. Anŭn bơni lu hă. Đa kơ ñu kơ yua dơ̆ng hă. Kơ mlam mlam kơ dơ̆ng. Ôkê, bơni lu. Nao ă. Ê, đêm bit bit bang tơ ih.